An LGU Tanauan, kagab-i, nati kita kan mayor. Iton gym yana, aircon pala. Baga amo iton mga proyekto, LGU Tanauan, paradahan dida ha may merkado. Baga kada kuno elevator na, aw tricycle mismo an sarakyan. Kataliban, igita-tiles na gihapon dida ha Agora Public Market. Tanauan Civic Center under renovation. Ira kuno ini, aircon gihapon. Magiging maupay na ini. Diri na nada nanunuro. Nga yana ada nga tuig, nga dayan pagpaayad. Ngadto kita ha merkado liwat. So, ani dinhi hira ligid diton Agora paglusok. Magkakaada hin parkingan nga ani dinhi ada luyo. Baga amo nagpakabati. Tapos it pagsusulod diton tricycle, di elevator. Ta-tiles hira otro. Labi na iton wet market, ha. So, magiging mahusay ini dinhi ha oras nga baga ma-renovate. Ngan posible inin dayuhon. Akon last nga baga nahibatian. So, tin dinhi, kita man kamo, the skeletal system. Mga tul-an pala dinhi. Waray panulo-ulo, ha. Solar lights na la. An akon pakiana liwat, paano na lang para gihapon nga dihan mga highway, may kiling. Magkakaada ba gihap iton hira didto? Way, ay, ay. Good morning, good morning, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Today is, ay, an adlaw, Miyerkules. Miyerkules yana. August 7, 2024. Martes pala yana, ano? Oo. Di, ano daw, baga panginsayod kita. Ano ba yana nga adlaw? O, yana, baga, nagkaada hin baga himangrawon ta. Siyempre, dara nga taga-Tanauan man kita. Inin kagab-i, ti pagsasara na, magkukuan na kon aton, ano? Ano yana, Martes? Martes? Gigip mo, aron it adlaw, amo sa mga maray. Hindi sasarabot it adlaw. Or kana may sakit la hiton, di kita nasabot hiton. Ginoo. Ay daw, baga ba magkita hin. Makuan kita. Ay, yan kay. Ano yana nga adlaw? Martes? Miyerkules? O, Miyerkules na. Oo, amo na, Miyerkules. Miyerkules nga adlaw, ha, nan, may-ada dida an kuan, Rubik's Cube. Kuan an tan batos. Marisaw iton Tanauan. Oo, nagpa-practice. Nagpa-practice hira. Man? Oy! Hey! Oo, para ini yana Pasaka Festival. May-ada da Pasaka? May-ada ba? Pamasyada la anay kamo. Talagsaon man la gihap kamo gihapon, bis ngani. Di man latos-latos. Speaking of which, wala ako, speaking of which. Oo. An LGU Tanauan. Oh. Maupay nga aga. Oh, maupay nga aga, maupay kulop. Makadi kita ha kuan. Makadi kita ha gym. Kay amo it aton siyahan nga bibisitahon. Kay ako, maiha na gihap ako waray makakakadi. Oo, ha gym, ha, ha gym. Kay, tungod, kakulop, o kagab-i, hana, magsasara na kita han aton gate, han UFO, dida Area 51, wala ka daw. Binati kita kan mayor nga iton gym yana kuno, an baga air condition na, maupay na iton baga kuan, or ig-e-aircon pala. Baga amo iton. Tapos an mga proyekto han LGU Tanauan, an paradahan dida ha may merkado, ba? Kay may kakada kuno elevator na an mga tricycle driver, aw, tricycle mismo an sarakyan. Kay baga pamati ko, amo an pinakaunahan nga magkakada an sarakyan nga di, kuan, di elevator. Kataliwan, igta-tiles na gihapon iton, ay, Mano Paul, igta-tiles na gihapon an mga, an dida ha, kuan, diretso renovate ha wet market naton, an Agora Public Market. Ngan, ay, ig-e-aircon na gud ba nini? O, ig-e-aircon kuno nini. Asya na. Wow. Ig-e-aircon kuno. Ani ha, kat kita. So, amo ini an Tanauan Civic Center nga kagab-i nahibatian naton han announcement ni Mayor Mana Gina Merilo nga ini kuno nga Tanauan Gym in under renovation. Ngan ira kuno ini. Ay, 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 ay! Ngan ira kuno ini papaupayon ngan ig-e-aircon gihapon para liwat adton mga bisita, parte mga pag-basketball or ano man, in magiging maupay na ini. Ha? Ngan nakita man niyo, renovated na, diri na nadan nanunuro. Inin nga kanan atop han Tanauan Civic Center. Ngan siguro tini flooring, posible inin kanan, an baga, an basta ngani ginsusugad na, natagoy na, nasa girit. Basta bag-o it im sapatos, an original. Oo, so usa ini nga proyekto nga yana ada nga tuig in mahingadayan pagpaayad, ha? Oo, mahusay dinhi, kun ig-aircon. Kay anhi na siguro dinhi kasagaran, basta may-ada mga bisita nga or mga kiritaon. So, usa iton nga aton kagab-i nga nahibatian. Ngan, an didi ha may merkado. Oo. Kumbaga, an parking area. O, sumasige di kita ha merkado, ha. O, ini, diri ini baga pagkuan, an akon la ini nga baga ipakita niyo, pakita ko ha iyo an before ngan after. Oo. So, baga makalilipay kay siyempre, usa ito nga aton sadang iparayaw. Oo. Ay, okay. Usa ito nga sadang naton iparayaw, ito naton bungto. Kay as usa gihapon ako nga taxpayer. So, this is where your tax goes, siring pa. Ha? So, masingadto kita ha merkado liwat. Papakita ta liwat an Agora. Oo, ngan mapakiana kita kun ano masisiring hiton pipira nga mga tricycle driver nga an didto ha luyo hiton merkado in gagastusan ada. Oo, para maging maupay na iton ira parkingan. Kay kun makita kamo parkingan, oy, agay! Oo, kay kun makita kamo iton parkingan, baga ada nila ligid hit kalsada, iton mga ligid iton kuan, so magkakada hira parking proper, no? Okay, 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 okay. Ayan. Sulibang ko, adi kita yana ini kan kuan, kan Brad Adonis Mercado. Oh, inihatag ini ni Wina para kan Nanay Elvita. So, an ta adi, waray pa ngay-an katanggal an kuan, lock ta adi, amo it liwanan. Tagsinla ko nini didi. Salit adto may-ada mga ruba dida nga mga relo, mga liwanan ni battery. Ano pa it iyo ginbibiling? Ano pa it iyo ginhulat? Pakadi na, atubangan hiton Tanauan Public Market, Agora, ha? Bali ito mga kadakmihan kay may-ada ko nabatian kan Mayor kagab-i. Mga parking hiton mga motor. May-ada kuan, may panhatag? Diri. Aw. Pagkakada hin parkingan didto nga iton motor, masakay hit elevator, baga ginsusugad nga dida igbaw. Mao may kalahi ito. Ini, bag-o ini nga kuan. Ah, didto ha luyo. Himuon. Aw, didto ha luyo. Oo, di ba? Baga pag sugad hito, oo, kon pipira nga motor, sidngon ta magkalima nga motor. Usa la nga motor anay, tapos maalsa ngadto, tapos kumbaga, pira ka floor ito, kung kati mapagkuan, maadto na ma-park. Ma-park, o, mapaandar na hiya liwat ngadto, ma-park, kani mabalik liwat ito. Oo, di ba? Pareha sa MOA. Oo, mas gabit nga style, di ba? Ay, maupay nga kuan. Oo, libot-libot la. Pakiana daw kay mo lugod, oh. Ha? Kabahin la it parkingan. Maruruyag ka, may-ada na niyo parkingan didto ha luyo. Uy, di bisan nga oras. Kay kagab-i, baga binati ako nga iton munisipyo yana, may-ada project nga di elevator ito iyo pagpa-park. Pwede, pwede. Oh, sosyal, ano? Sosyal na. Maupay, maupay. Maupay, maupay. Ano sa kito niyo? Baga diri na mag Balita eh. Oo, didto ha luyo. Ha luyo. Oo. Balita eh. Di ba? Okay, baga diri na dinhi baga magbubugiyot ito iyo parkingan, ano? Oo, i-cover naton to, isang Oo, mamay ka la, no? O, nabuyon. Kay hin-o ba naman diri mabuyon? Basta kaupayan hiton na bungto. Bungto. Oo, maupay na ito. Kay at least, dinhi ha kuan, maawan na iton ha ubos. Kati may mga sumarakay. Baga masingad to na. Ay, ha igbaw. Masusugad. Or depende to ni tira. Or kon may-ada liwat contact didto ha igbaw nga radyo la nga adi hin lilima nga pasahero, eksakto didto sa nga diri, ada, sidecar. Magpra-practice na it mga molupyo pagbabaktas. Diri na basta-basta na la masakay. May-ada gud, may-ada kuan. Ba man naman nila, nahimo man ito. Oo. Na may mila, kumbaga. Okay. So, Agora, no? Agora. Oh, papakita ko ha iyo kon hain nan mamark. Nagpaka-parking ini na aton mga tricycle driver and motor cab for hire. So, ani dinhi hira ligid hiton Agora paglusok. Pati gihapon magkalingit ini, pati gihap didto ha luyo. Oh. So, nagiging usa la ini nga gihapon cause, kumbaga, oras nagkakadudrongan pansulod, nagbuburugiot, no? Oh. So, magiging mahawan na ini dinhi ha oras, pira ka adlaw, bulan, nga kun ini in, tama ba? Diri kita maaram gud sayod, basta amo iton baga magkakaada hin parkingan nga ani dinhi ada luyo, baga amo nagpakabati, ani dinhi ha luyo, tapos it pagsusulod hiton tricycle, baga di elevator, ambot kon pira ka floor, baga first floor, second floor, third floor, kon para ngadto ka ha kuan, usa la ka floor liwat para baga kuan. So, imagine, ano, baga di elevator it pagsasakay ngadto ha igbaw hiton tricycle, iton vehicle mismo, ha, it sarakyan mismo. Oo. Total, ani naman na la kita, di na la gihap kita parada. Oo. Ano, ha? Luyo, luyo, naluluyo kita didi yana iton Agora. Oy, Alpha Kappa Rho, long live. Buwas nga adlaw, anibersaryo, nationwide. Ngan, usa gihapon nga nabatian naton kagab-i, inin dinhi kuno nga kanan wet market, in magkakaada hin renovation. So, magiging uroalagid na ini hiton iba nga mga ginpaparayaw nga mga munisipidad, mga munisipyo nga magta-tile sira otro, papahamison, papahursayon iton Agora Public Market, labi na iton wet market, ha. Oo. So, may-ada na kuno hiton baga nakatalaan project, oh. So, igre-renovate, magiging, diri na magiging wet. Kay bisan ngani didto han aton nakit-an nga pipira nga mga munisipyo, an ira public market, no? Duro hin ka, pwede ka humigda. Pwede ka magtaklap, diri ka mahulos. Kay ano? Kay tungod nga aada gihapon ito na pagdisiplina iton pipira. So, imagine, ano? Amo ini it kahimtang hiana, pira ka adlaw, pira ka bulan, magiging mahusay utro iton public market. Okay, ire-renovate ini. Ngan dinhi pipira pa iton kuan, mga establisimento. Oo. Nga pwede pagplitihan, ha? Oo, baga bati ko, baga may-ada dinhi titindugon nga mga masulod nga negosyante or mga investment, no? Oo. So, magiging mahusay ini dinhi ha oras nga baga ma-renovate. Ngan posible inin dayuhon. Oo. So, amo ini an aton mga nabatian. May-ada pa naton usa nga istoryahon. Oo, ah. Kaya, di mga close man ini. Diri ko na la babasahon. Kun ano. Oo, kay baga, ano man, kun ano man an mga sayop. Oo, so, marisyo, ano, kumbaga, magmasugad, no? Ini an mga pipira nga mga proyekto nga sadang naton igparayaw. Kay tungod nga, siyempre, mga taga-Tanauan kita. Usa gihapon kita nga nabayad gihapon hin tax, paglulukat hiton tinatawag nga sedula. Malay mo, ano? Maging mahusay na dinhi, gid, oh. Pwede ka na magdara hin taklap, diri ka mahulos. Char. Oh. Usa pa nga aton igpapakita ha iyo nga proyekto nga aton nahibatian nga mga masunod nga mga adlaw inog titikang ngada. So, siguro, amo ini it at mababa kikita, ano. Bamo din dinhi, magiging parkingan, the elevator, sugad-sugad, no? Sosyal. Okay. Anay. Mapala na gihap kita didi. Sila kanan 50. Eh, yan kay. Oo. So, may pag-exit. Maluwag gihapon dinhi, maluwag. So, kung ma-exit ka, no? Kung ma-exit ka, amo yun dinhi. Wet market, ah. Dinhi, di ba, oh, mga parkingan it motor, nila hira intalon dinhi. Ano, kay waray pa man gud nira baga tinatawag nga formal or sinisiring nga totally designated area nga ira pagpaparkingan. Oo. So, nila, ani nira dinhi, temporaryo la inin. So, kung mawaray na, kung maupay na dinhi, diri na dinhi. So, mahawan, so, baga malurlimpyohay, maurupay, magmamaurupay, no? Oo, siyempre, hin-o it diri maabuyon it kakaupay hiton bungto. O, sumakay kita didi dapit may Santo Niño. Kung ano man, kitaa niyo. Okay, dinhi nga dapit. Oo. Ayan, an akon last nga baga nahibatian, mga pag-anohon, iti ini nakita mo kamo mga street light, ano? Ini nga solar. Ay, di la maya, mapala na la kita, bangin kita niya magtungway. Adi ha gas, Petrogas. May-ada premium? O, adi luyo. Kanan 50 la. Ay, kita pag, ay na. O, ano, di la maya, kanan 50 la. 50 pesos. Abot na Calbayog. Umabot na ini kita Calbayog. Lagat Calbayog. Nga nakakulop, o kagab-i, baga pakabati ko, nga nak, uy, salamat, may-ada ko istoryahon, ha? Yana nga adlaw. Oo. Okay. Siyempre, di ba? Siring ko pa man, dida ha plaza, it mga kiritaon, makakita man kamo iton ha page iton Better and Brighter, no? Nira. So, makikita niyo, iton nga mga solar light, no? Inin hiya, kikitaon ta kon natubtob diin inin hiya, iton tubtuban. Wop. Hindi kita, agi, hop, hop. Kun hain it tubtuban, iton solar light. Hop. Oo. Kay, kabahin an akon nahibatian. O, tubtob ba in din? In maabot na kuno ini, ipapadayon ini before matapos ada yana nga tuig. Bagay matubtob, bagay at didto. Oo, ha, parungon ta anay. Okay, may mga suga, oh. Ay, parungon ta. Na. So, inabot la ngay-an ini hiya dinhi, ini nga solar, may tubtuban hiton barangay hall hiton Santo Niño, no? Kay it sunod hiton nga poste, waray na. Oy! Shout out tayo! Oo. So, tindi niya, kita magkamo, the skeletal system. Lahat skeletal system. Bali, mga bukog pa la ta ada, waray pan, o mga tul-an pa la dinhi. Waray pan ulo-ulo, ha? Oo, so, kung kita man kamo, nagpakatindog na ito. Labi na ta, di natindog pa imano. Hey! Oo, ha? So, waray pa iton. Nagpakakuan na ngay-an, installer na an mga solar lights na la, an waray pa. So, adto didto pa, inabot pa ngadto didto an mga kuan, an mga tiin nga mga poste. Oh, so, an baga nak bati, maabot kuno iton hiya ngadto na ha Bislig. An akon pakiana liwat, paano na lang para gihapon nga dihan mga highway, an nga di tubtob may Kiling. Magkakaada ba gihap iton hira didto? Di kita nasabot, ano, kung may-ada na gud man. So, bangin la, baga butangan gihapon it didto nga kuan ha, tikadto may Kiling ngan boundary, tikadi may Tabon. Okay, highway man, ano. So, sana, ano, masugad. So, amo ito na akon niya nahimangrawon. Pasalamat ako nga baga nakabati kagab-i. Ha? Oo. Tala. Karon tala anay. Oo, kaya I stand corrected. Kumbaga may-ada man mga lapses or diri asya it akon information. Pero so far, amo la nabatian kagab-i. Again, this has been your friend from another star, sini an iyo ubos nga sangkay, Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mamwa, chup chup. Amo la adto na, kumbaga, kuan, yana anay, makokontribrar nga pakighimangraw han akon kalugaringon. Oo, di ba? Baga, pagpahimulos an aton na mga nabatian kagab-i. Na-timing la paggawas ko dida namon may gate nga amon akon kuan, mga nababatian nga mga proyekto. Labi na dida dapit sa may, ano pa ini, may public market naton, no? An makaruruyag iton dida, an titon nga elevator nga masasakyan hiton tricycle tipakadto ha igbaw. Sana amo, no? I stand corrected. Oo, kumbaga, baga sayop man, di utrohon ko buwas, sana, ano, may-ada sugad hito. Anyway, thank you so much. So, kay Ate Nanay kanina, nagkukuan hiya hin iya relo. Ada kay, pareha di kuan, balikon ko liwat. Okay? Okay. Salamat, salamat, tayo.